מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ט' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. רבי שמעון גמליאל אומר, אף בספרים לא התירו שיכתבו אלא יוונית. די משנה האט אונז געברענגט, זאלסטו וויסן גאנץ תנך קען איך אוודאי שרייבן לשון הקודש אותיות אשורית, כ'קען עס אבער אויך שרייבן א אנדערע שפראך מיט אנדערע אותיות, ענגליש, ABC, דאס האט נאך אלץ א קדושה אויף זיך. קומט רבי שמעון גמליאל, ער זאגט ניין. שרייבן אויף יעדע שפראך דאס קען איך נישט, יוונית דאס בין איך דיר מתיר. איז אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי שמעון גמליאל. זאלסטו וויסן, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון גמליאל ווי מ'האט פארשטאנען די משנה, אן שיטת רבי יהודה, דאס מיינט גאנץ תנך, תורה, מיט נביאים מיט כתובים, אויף דעם האלט ער אלעס קען איך שרייבן בלשון יוונית, א אנדערע שפראך נישט, אבער יוונית דאס יא. איז למעשה היינטיגע צייטן זעט מען דאס נישט, וויבאלד מען ווייסט נישט די ארגינעלע יוונית האבן מער נישט, איז פארדעם אונזערע ספר תורות אונזערע ספרים איז אלעס געשריבן געווארן לשון הקודש און בכתב אשורית. נאך א זאך ואמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל? ווי קומט רבי שמעון גמליאל צו זאגן יוונית דאס איז okay? און די אמת איז, אויף עמוד א' האט מען שוין געהאט א שיטה, האט מען געהאט געברענגט די מעשה מיט תלמי המלך, די גרויסע נס וואס איז געשען דארטן, אלע 72 חכמים שרייבן די זעלבע זאך, לכבוד צו געדענקען די גרויסע נס, די גרויסע מעמד, האט מען מחליט געווען ווייסטו וואס, יוונית, דאס מעג איך אויכעט. און די מפרשים האבן שוין אביסל א פראבלעם וואס קומט יעצט זאגן, איז יעצט זיך חולק, און זאגט ניין ניין נישט דאס איז די סיבה, נאר איך וועל ברענגען א פסוק, אדער די פסוק איז נאר אן אסמכתא, אויף דעם די גמרא זאגט יעצט אזוי, מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל, איז ברענגט ער נישט תלמי המלך, נאר זאגט אזוי אמר קרא, איך האב א פסוק, די פסוק זאגט אונז, יפת אלקים ליפת וישכון באהלי שם, דאס איז געווען נאך די מעשה מיט נח וואס די קינדער האבן אים צוגעדעקט, איז באמת זאגט דער אייבערשטער זאגט נח דארט צו זיינע קינדער, יפת אלקים ליפת, אבער וישכון באהלי שם, די שכינה וועט רוען ביי שם. און אויף דעם טייטשט יעצט די גמרא אביסל אנדערש דעם פסוק און זאגט די גמרא, דבריו של יפת יהיו באהלי שם. דאס הייסט יפתה אלקים ליפת, די גמרא וועט עס צולייגן די שיינקייט פון יפת, דאס וועט זיין וישכון באהלי שם, דאס וועט אריינגיין צו די אהלי שם. יעצט ווער איז געווען די קינד פון יפת? איינער פון זיינע קינדער איז דאך געווען יוון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס דער יוון, די כתב יוון, וואס קען אריינקומען באהלי שם, וואס דאס קען מען שרייבן מיט דעם ספרים, און נאך אלץ האט עס א קדושה אויף זיך. נאר פרעגט די גמרא, ואימא גומר ומגוג, ווי מען זעט דא אין פסוק האט דאך געהאט עטליכע קינדער, גומר ומגוג, מדי, יוון, תובל, משך, תירס, א גאנצע שטוב האט ער געהאט, ווי קומסטו מיר צו זאגן די יפת? ווי קומסטו מיר צו זאגן דווקא יוון און נישט א אנדערע שפראך? אמר רב חייא בר אבא, היינו טעמא דכתיב, יפת אלקים ליפת, יפיותו של יפת יהיה באהלי שם. די שיינקייט, די שענסטע חלק פון יפת, דאס וועט אנקומען באהלי שם. וואס איז די שענסטע שפראך צווישן אלע קינדער? דאס איז געווען יוון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן יוון, דאס קומט אריין באהלי שם, און פאר דעם א ספר וואס איז געשריבן געווארן אויף זייערע שפראך, אויף זייערע שריפט, זאלסטו וויסן האט עס נאך אלץ א קדושת ספר, ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט נעכטן. צו מ'קען אפשר אפילו ליינען אין דעם, דאס מיינט איך האב געשריבן א ספר מצות כתיבת ספר תורה, אדער צו זאגן א פסוק פון דעם, דאס איז געווען די שמועס שוין פונקטליך אויף וואס דאס וועט אויפטון. אבער אוודאי לגבי טומאה, אוודאי דאס הייסט עס א ספר און א קדושת ספר איז דא אויף דעם. זאגט די הייליגע משנה, אין בין כח משיח בשמן המשחה למרובה בבגדים, אלא פר הבא על כל המצוות. ווי מיר ווייסן, ס'איז דא א כהן גדול. כהן גדול איז אנדערש פון די אנדערע כהנים, מיט דאס וואס האט נאך פיר קליידער. זיי האבן נאר פיר קליידער, און ער האט שמונה בגדים אלע אכט קליידער. יעצט בעצם מען קוקט אריין אין תורה, ווי אזוי גיי איך מאכן א כהן גדול? דארף איך אים זאלבן. משה רבינו האט שפעציעל אוועקגעלייגט א צלוחית שמן, און פון דעם יעדער כהן גדול וואס מען האט געזאלבט האט מען גענוצט די צלוחית שמן, מען האט אים געזאלבט און דורך דעם האט מען אים געמאכט די כהן גדול. איז למעשה אין די צייטן סוף בית ראשון האט יאשיהו גענומען דעם צלוחית שמן און האט עס באהאלטן, ער האט געזען אז ירושלים האלט ביים צוזאמפאלן, האט ער דאס גענומען און האט עס געגאנגען באהאלטן. דאס איז בערך געווען, דאס הייסט ער איז געווען קעניג דארט אין די לעצטע פופציג זעכציג יאר פארן חורבן, האט ער דאס באהאלטן כדי עס זאל נישט אריינפאלן אין די פאלשע הענט. יעצט למעשה דארף איך האבן א נייע כהן גדול, וואס טו איך? די צלוחית שמן איז שוין נישט געווען, האט מען עס געמאכט אויף א צווייטן אופן. דאס וואס דו טוסט אן די שמונה בגדים, דאס אליינס איז דיך מעלה, דאס טוישט דיין status פון א כהן הדיוט, און יעצט ביסטו געווארן א כהן גדול. פארוואס? ווייל דו ביסט די מרובה בגדים, דו האסט מער קליידער, זיי האבן דאך נאר פיר, דו האסט אכט, דורך דעם ביסטו יעצט געווארן דעם כהן גדול. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, איך האב דא א כהן גדול וואס ער איז געווארן געזאלבט מיטן אויל, שפעטער האב איך א כהן גדול וואס ניין, ער האט נאר געהאט מרובה בבגדים. איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי? און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, אין בין כהן משיח בין שמן המשחה, נישט קיין חילוק צו ביסט געזאלבט געווארן דורך שמן המשחה, למרובה בגדים, אלא פר הבא על כל המצוות. איין זאך איז יא דא. דער כהן גדול וואס האט זיך מורה היתר געווען אויף א זאך, א זאך וואס מען באקומט כרת אויף דעם, און האט פאלש גע'פסק'נט פאר זיך, אנשטאט צו ברענגען א חטאת ווי יעדעם אנדערן, דארף ער גיין ברענגען א פר. דאס איז זיין כפרה. און דאס איז אבער נאר כהן גדול, דער וואס האט געהאט משיח, דאס איז דער וואס איז געהאט געזאלבט געווארן, ער דארף ברענגען אזא סארט קרבן. דער כהן וואס איז א כהן גדול נאר ווייל ער האט מער קליידער, דעם פר דאס קען ער נישט ברענגען, און ער דארף ברענגען אזא נארמאלע חטאת. נאך א דין זאגט מיר די משנה, אין בין כהן משמש לכהן שעבר, אלא פר יום הכפורים ועשירית האיפה. די גמרא גייט באלד מסביר זיין, אמאל האב איך געהאט א כהן גדול וואס האט געהאלטן מאכן די עבודה, און איז געווארן קראנק און פאר א שטיק צייט יעצט קען ער מער נישט מאכן די עבודה, האב איך געברענגט א צווייטן כהן, כ'האב איהם געמאכט יעצט אלס כהן גדול, און דערווייל ארבעט ער אנשטאטס יענעם, ביז יענער קומט צוריק, יענער קומט צוריק איז ער אויס כהן גדול, מ'וועט שוין זעהן באלד וואס וועט געשעהן מיט אים. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א כהן משמש מיט א כהן שעבר, דאס הייסט איך האב די active כהן גדול, אבער למעשה האב איך נאך איינער וואס איז געווען פאר א שטיק צייט כהן גדול, זאלסטו וויסן צווישן זיי צוויי איז נישט דא קיין חילוק, ער איז כהן גדול און ער איז כהן גדול, ביידע בעצם מוזן מאכן די עבודה מיט שמונה בגדים. ער איז א כהן גדול, יעצט גראדע קען ער נישט מאכן קיין עבודה ווייל ס'איז דא די ארגינעלע, די active כהן גדול איז דא, אבער דער וואס איז געווען דא פאר א שטיק צייט כהן גדול, האט א דין כהן גדול. און פאר דעם זאלסטו וויסן די חילוק צווישן זיי איז נאר, אלא פר יום הכפורים ועשירית האיפה. די פר יום הכפורים, די יום כיפור'דיגע פר וואס די כהן גדול ברענגט פון זיין אייגענע געלט, דאס קען איך נאר ברענגען איינס, דאס ברענגט דער active כהן גדול. ועשירית האיפה, דאס איז אויך די מנחת חביתין וואס איך האב געברענגט יעדן טאג, א מנחה וואס מ'האט געמאכט יעדן טאג. מ'האט געמאכט פון דעם 12 ברויטן, זעקס האט מען מקריב געווען מיטן תמיד של שחר, זעקס מיטן תמיד של בין הערביים, ווייטער דאס איז געקומען פונעם געלט פונעם כהן גדול, דאס קען איך נאר ברענגען איינס. איז פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו דו האסט דא צוויי מענטשן וואס באמת האבן אויף זיך דעם טיטל כהן גדול, און ביידע מוזן אכטונג געבן אלע דיני כהן גדול, קען נישט חתונה מיט אלמנה, קען זיך נישט מטמא זיין, דארף זיך שערן, די אלע דינים וואס איז דא ארום דעם כהן גדול האבן ביידע, אבער די זאכן וואס יעדער דארף האבן פון זיך אליינס און איך קען נאר ברענגען איינס, דאס ברענגט נאר דער active כהן גדול, דער וואס מאכט יעצט די עבודה, און נישט דער וואס מען האט פשוט דא אריינגעלייגט פאר א שטיק צייט. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. איך פארשטיי יעצט פון די משנה אז הא לענין פר יום הכפורים ועשירית האיפה זה וזה שווין. לאמיר צוריק גיין אויפן אנהייב פון די משנה. דו האסט מיר מסביר געווען ס'דא צוויי סארטן כהן גדול, דער וואס איז געזאלבט געווארן און דער וואס האט פשוט אסאך קליידער געהאט ווייל די שמן איז שוין נישט געווען דא. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הא לענין פר יום הכפורים ועשירית האיפה דאס מוזן ביידע מאכן. דאס הייסט ס'גייט נישט אן צו ביסט געווארן כהן גדול ווייל מ'האט דיך געזאלבט צו נישט, למעשה די פר פון כהן גדול וואס דו דארפסט ברענגען פון דיין אייגענע געלט, דיין כפרה, אוודאי דאס דארפסטו מאכן. מנחת חביתין יעדן טאג, אוודאי דארפסטו מאכן. גיי נישט זאגן אה איך בין נישט א ריכטיגע כהן גדול, ניין דו ביסט א געהעריגע כהן גדול, אלעס דארפסטו מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פאר דעם זענען זיי ביידע די זעלבע. זאגט די גמרא ווייטער מתניתין דלא כר' מאיר, לכאורה אונזערע משנה קלאפט נישט מיט ר' מאיר, זאגט ער אזוי, דאי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט דאך, מרובה בגדים מביא פר על כל המצוות, דברי ר' מאיר. אונזערע משנה האט דאך געזאגט אז דער וואס איז נאר א כהן גדול דורך דעם וואס האט אסאך קליידער, דאס הייסט ער האט אנגעטון די שמונה בגדים, די איינציגסטע חילוק ביי אים איז, איינציגסטע שוואכקייט וואס ער האט, איז אז די פר וואס קומט על כל המצוות, די פר וואס ער דארף ברענגען אז דו האסט פאלש פסק'נט אויף פאר זיך, פאר איסור כרת, דאס ברענגט ער נישט. אזוי זאגט מיר די משנה. אבער למעשה ווען איך קוק אריין ביי רבי מאיר זאגט מיר רבי מאיר זאלסטו וויסן, מרובה בגדים, אפילו האסט נישט געהאט קיין זאלבאויל נאר דו האסט פשוט מער קליידער נאך אלץ מביא פר הבא על כל המצוות, דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים אינו מביא, חכמים זאגן אז ניין, אז ער קען נישט ברענגען. און אויב אזוי לכאורה זעה איך זייער קלאר, די משנה זאגט אזוי ווי חכמים, און קריגט זיך מיט ר' מאיר. ר' מאיר האלט אפילו פר הבא על כל מצוות דארפסטו אויך ברענגען, און משנה זאגט ניין, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אונזערע משנה לכאורה קלאפט נישט ווי ר' מאיר. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר מינוט פארשטיין וואס איז בכלל שיטת ר' מאיר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דר' מאיר? לאמיר בכלל פארשטיין ר' מאיר, פארוואס האט ער געהאלטן אז פר הבא על כל המצוות קען ער יא ברענגען? זאגט ער אזוי, דתניא, ווייל אין פסוק שטייט משיח. די פסוק זאגט אונז ווער דארף ברענגען אזא סארט קרבן, אם הכהן המשיח יחטא, לאשמת העם, שפעטער גייט די פסוק ווייטער, והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים לה' לחטאת. אבער די פסוק זאגט מיר זייער קלאר ווער ברענגט עס, איין יחיד ברענגט עס, פר הכהן המשיח. די כהן משיח, ס'הייסט איך בין שוין ממעט, נישט יעדער כהן, ס'איז נאר א ספעציעלע כהן, ווער? הכהן המשיח. און אויף דעם זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן אין לי אלא משיח בשמן המשחה, לכאורה פונעם פסוק בין דאך משמע וועלכע כהן דארף ברענגען אזא סארט קרבן, דאס איז נאר די כהן וואס איז געווארן געזאלבט. מרובה בגדים מנין, זאגט ר' מאיר ווי ווייס איך אז אפילו איינער וואס איז נאר געווען מרובה בגדים, דאס הייסט מען האט נישט געהאט די שמן המשחה, דאך איז ער כהן גדול, דארף ער אויך ברענגען אזא סארט קרבן? תלמוד לומר המשיח, לייגט מען צו די תורה די ווארט די היי, המשיח, וואס נארמאל די היי קומט מען ממעט זיין עפעס, אבער דא האב איך דאך שוין א מיעוט, ווייל דו זאגסט מיר משיח, און משיח מאכט דאך שוין א מיעוט אז ס'איז נאר די איין כהן. און אויב אזוי וואס לייגסטו מיר צו א מיעוט מיט נאך א מיעוט? די היי איז א מיעוט, די ווארט משיח אליינס איז א מיעוט. אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה אם הכהן המשיח איך מיין נישט נאר די געזאלבטע, נאר איך מיין יעדע כהן גדול. ווילאנג דו פיטסט אריין אין די קעטעגארי דו ביסט די כהן גדול, צו ס'איז געווען משיח ווייל דו ביסט געווארן געזאלבט, צו ווייל ס'איז פשוט דו ביסט מרובה בגדים, זאלסטו וויסן, דארפסטו גיין ברענגען אזא סארט קרבן. און דאס איז מסביר שיטת ר' מאיר פארוואס ער האט געהאלטן, אפילו דו האסט נישט געהאט קיין זאלב אויל, נאכאלץ דארפסטו ברענגען אזא קרבן. און פון דעם פירט די גמרא יעצט אויס, במאי אוקימתא. דאס הייסט, למעשה, אונזערע משנה, די רישא אין אונזערע משנה, וואס זאגט ניין מ'ברענגט נישט אזא קרבן, איז דלא כר' מאיר. הייסט ס'גייט נישט ווי ר' מאיר, פיין. נאר אויף דעם האב איך א פראבלעם, אימא סיפא. לאמיר גיין ווייטער די משנה, לאמיר זען די צווייטע דין פון די משנה, און לאמיר זען צו קען איך אויך זאגן ניין דאס קלאפט נישט מיט ר' מאיר. ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, אין בין כהן משמש לכהן שעבר, אלא פר יום הכיפורים ועשירית האיפה. די צווייטע דין פון די משנה איז דאך געווען, דער substitute כהן, וואס האט א דין פון כהן גדול יעצט, די קרבן וואס ער דארף ברענגען פאר זיך אליינס, דאס הייסט די פר יום הכיפורים, מנחת חביתין, דאס ברענגט ער נישט. הא לכל דבריהן, אבער פאר יעדע אנדערע אנדערע זאך, צו וויל ער מאכן עבודה, העט ער מוזן מאכן עבודה מיט שמונה בגדים. נישט מטמא זיין למת, נישט חתונה האבן מיט דעם, נאר מיט א פנויה נאר מיט א נערה, so די אלע סארט זאכן, אוודאי דאס האט ער, זה וזה שווים, האט ער דאס. און אויב אזוי אתאן לר' מאיר, דאס גייט דאך נאר לפי ר' מאיר. קוק, ווייל דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אירע בו פסול, אז איך האב געהאט דעם מעין כהן גדול און ס'איז אים געשען א פסול, ומינו כהן אחר תחתיו, למעשה האט מען צוועקגעשטעלט א צווייטן כהן אנשטאטס אים, און יעצט איז ער געווארן אויסגעהיילט, איז ראשון חוזר לעבודתו, דער ערשטער קומט צוריק מאכן זיין ארבעט, און שני כל מצוות כהונה גדולה עליו דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט דער צווייטער וואס איז געווען דא דער substitute, ער איז נאר געווען אין צווישן צייט, ער בלייבט דין כהן גדול, און פאר דעם זאלסטו וויסן כל מצוות כהונה גדולה עליו, אזוי האלט ר' מאיר. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, ראשון חוזר לעבודתו, דער ערשטער גייט צוריק צו זיין עבודה, אבער שני אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט. רבי מאיר זאגט דער ערשטער בלייבט. רבי יוסי זאגט ניין ניין ניין, נישט דער ערשטער דער substitute. דער רבי יוסי זאגט ניין, דער substitute ער איז אויסגעשפילט, ער איז נישט קיין כהן הדיוט און אויך נישט קיין כהן גדול. ווי די גמרא שפעטער מסביר זיין פארוואס. און פאר דעם זאג איך דיר, קוק אן, אונזערע משנה זאגט מיר אז דער צווייטער כהן, דער substitute, ער האט נאך אלץ דיני כהן גדול אויף דעם, דאס הייסט, ער לכאורה דארף ער מאכן די גאנצע עבודה מיט שמונה בגדים מיט אלעס. ווער דאס? דאס איז ר' מאיר. און לאמיר אויספירן די קשיא פאר די גמרא קומט צו דערצו, זעה איך על כל פנים דא די רישא פון די משנה, האבן געזאגט ניין דאס קלאפט נישט מיט ר' מאיר. די סיפא פון די משנה האבן געזאגט דאס קלאפט יא מיט ר' מאיר. און יעצט האב איך א פראבלעם, רישא נישט ר' מאיר סיפא יא ר' מאיר. נארמאל די משניות זענען צוזאמגעשטעלט פון עטליכע דינים וואס מענטשן האבן געזאגט, און מ'האט עס צוזאמגעשטעלט משניות ווי רבי האט עס צוזאמגעשטעלט. אבער דא קום איך אויס האלב מיט די משנה, די אנהייב קלאפט נישט ווי ר' מאיר, סיפא שטימט יא ווי ר' מאיר, און יעצט האב איך יעצט א פראבלעם, רישא ר' מאיר און די סיפא נישט, רישא נישט ר' מאיר און די סיפא איז יא ר' מאיר. נאר די גמרא גייט מיט ווייטער דא מיט דעם כהן וואס איז געווארן דער substitute כהן גדול. ואמר רבי יוסי, מעשה ברבי יוסי בן אילם מציפורי, ס'איז געווען טאקע אזא סארט מעשה מיט רבי יוסף בן אילם פון ציפורי, שאירע בו פסול בכהן גדול, וואס דער כהן גדול דארטן האט טאקע געהאט א פסול, ומינוהו תחתיו, האט מען גענומען דעם רבי יוסף בן אילם, און מען האט איהם אוועק געשטעלט דו ביסט דערווייל כהן גדול. ובא מעשה לפני חכמים, יעצט למעשה איז דער ערשטער צוריק געקומען, יעצט קומט די שאלה צו חכמים, וואס טוט מען מיט דעם יוסף בן אילם? ער איז דא געווען א שטיק צייט כהן גדול, וואס טו איך מיט אים? ואמרי האבן זיי געפסקנט ראשון חוזר לעבודתו, שני אינו ראוי לא כהן לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט, מיטן צווייטן, ער איז נישט קיין כהן גדול, ער איז נישט קיין כהן הדיוט. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. כהן גדול משום איבה, צו האבן צוויי כהנים גדולים, עט סתם מאכן א קנאה צווישן דעם main כהן גדול מיט דעם substitute כהן גדול, און פאר דעם כהן גדול קען ער נישט זיין. כהן הדיוט קען איך אים אויך נישט מאכן א downgrade, איך קען אים נישט זאגן אה, דו ביסט יעצט אויס כהן גדול פיין לאמיר זיין צוריק כהן הדיוט, משום מעלין בקודש ולא מורידין, איך קען אים נישט אראפנעמען, די מינוט דו האסט אים מעלה געווען בקדושה, האסטו אים געמאכט כהן גדול, קען איך אים נישט אראפברענגען יעצט אה דו האסט זיין כהן הדיוט. און פאר דעם זאגט די גמרא יעצט לאמיר אויספירן די קשיא, אונזערע משנה זאגט דאך אז אין בין די איינציגסטע חילוק צווישן דעם סאבסטיטוט מיטן ריכטיגן כהן גדול איז דאך נאר צו ער מאכט דעם פר צו ער ברענגט די מנחת חביתין, אבער לרישא מאכן די עבודה קען ער מאכן די עבודה יא אלס כהן גדול שמונה בגדים. ווי וועם גייט עס? נישט ווי חכמים, דאס גייט דאך נאר לפי ר' מאיר. און אויב אזוי פרעג איך דיר רישא רבנן, די ערשטע דין אז פר כל הבא על כל המצוות קען ער נישט ברענגען, דאס גייט דאך ווי רבנן נישט ווי ר' מאיר, ווייל ר' מאיר האט געהאלטן מען קען יא. וסיפא ר' מאיר, די סיפא וואס זאגט אז דו קענסט מאכן די עבודה בשמונה בגדים ביסט א כהן גדול, גייט ווי ר' מאיר, נישט? און פאר דעם פרעג איך דיר, רישא איז רבנן און סיפא איז ר' מאיר? רב חסדא, זאגט רב חסדא, יא, כ'האב נישט עפעס א בעסערע וועג פאר דיך, יא, אזוי זעט טאקע אויס. ס'איז טאקע צוויי תנאים די זעלבע משנה. רישא רבנן וסיפא ר' מאיר. רב יוסף אמר רב יוסף זאגט ניין, רבי היא ונסיב לה אליבא דתנאי. רב יוסף באמת קומט צו צום זעלבן חילוק, און ער זאגט די זעלבע יא, אבער זאלסטו וויסן, ס'איז נישט פשט אז איך האב דא איין משנה וואס איז צוזאמגעשטעלט געווארן פון צוויי תנאים. נאר דא רעדט רבי און רבי אליינס האט געשריבן די משנה ווייל ער האט גע'פסק'נט אזוי, און ער שרייבט זיין פסק וואס איינמאל האט ער גע'פסק'נט ווי אים און איינמאל האט ער גע'פסק'נט ווי אים. דאס הייסט די ערשטע תירוץ איז געווען אז יא, די רבי האט גענומען די משניות נישט וואס ער האט גע'פסק'נט און נישט דאס איז א משנה וואס ער אליינס האט געזאגט, נאר ער האט גע'פסק'נט ער האט צוזאמגענומען צוויי תנאים און איינגעלייגט אין איין משנה. וואס דאס איז שווער אביסל צו זאגן איינער איז ר' מאיר און איינס איז נישט, אבער ס'קען זיין, און מ'מוז זאגן אזוי, זאגט מען, טאקע זאגן אזוי. די צווייטע תירוץ איז אביסל אנדערש און ער זאגט, ס'איז רבי די שרייבער פון די משנה אז ער שרייבט זיין אייגענע פסק וואס ער האט געהאלטן, און ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי אים און אזוי ווי אים. און פאר דעם איז טאקע רישא גייט נישט ווי ר' מאיר, און די סיפא גייט טאקע יא ווי ר' מאיר. זאגט די הייליגע משנה, אין בין במה גדולה לבמה קטנה, קומט דא צו די צענטע משנה וואס הייבט זיך אן מיט אין בין, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אין בין במה גדולה לבמה קטנה אלא פסחים. לאמיר אביסל מסביר זיין בכלל וואס איז די גאנצע במות. כלל ישראל זענען געווען אין די מדבר, האבן זיי געהאט די משכן, איז אוודאי קרבנות האט מען דארטן מקריב געווען, האט מען נישט געקענט מאכן קיין במה, במה מיינט כאילו מען האט געמאכט א אייגענע מזבח, און אויף דעם איז דא במה קטנות און במה גדולות. במה קטנה מיינט יעדער איינער ביי זיך אין גארטן קען ער זיך מאכן א במה קטנה, א מזבח וויל ער מקריב זיין דארטן קרבנות. א במה גדולה מיינט ס'איז געווען איין central פלאץ וואס דארטן האט מען מקריב געווען די קרבנות. און פון דעם זאל מען וויסן אזוי, אידן קומען אריין אין ארץ ישראל, איז די ערשטע זיבן יאר איז מען געווען כיבוש ארץ ישראל, און שפעטער נאכאמאל זיבן יאר איז געווען חלוקת ארץ ישראל. יעצט הגם ס'איז געשטאנען א משכן אין גלגל, וואס איז געשטאנען דארטן פאר פערצן יאר, האט מען נאך אלץ מתיר געווען אז אפילו ס'איז דא א משכן, אבער יעדער איינער מען מעג מען מעג מקריב זיין קרבנות אויף במות. שפעטער האט מען געבויט משכן שילה, דאס הייסט משכן איז אנגעקומען צו שילה, דארט איז געשטאנען פון 369 יאר, וואס דורך די צייט איז דאס געווען כאילו דאס איז די פלאץ, דא דארף יעדער איינער קומען, און מען האט גע'אסר'ט ניין פון יעצט און ווייטער קען מען נישט גיין מקריב זיין קיין במות, דאס הייסט מען קען נישט אליינס פריוואט מקריב זיין קרבנות. שפעטער איז עס געגאנגען צו נוב, איז געווען דרייצן יאר אין נוב, 44 יאר אין גבעון, און דערנאך האט מען שוין געהאט א בית המקדש וואס אוודאי דעמאלטס איז געווען אסור צו גיין בויען צו גיין מאכן א במה. אבער די גאנצע צייט וואס איז געווען אין נוב און גבעון איז אויך געווען א תקופה וואס במות זענען געווען מותר. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, אין בין במה גדולה לבמה קטנה אלא פסחים. וואס איז די חילוק צווישן א במה גדולה מיט א במה קטנה, איז נאר למשל א קרבן פסח. ווי די משנה האט יעצט פארשטאנען, דווקא א קרבן פסח. קרבן פסח קען איך נישט מקריב זיין ביי מיך אין גארטן אויפן במה קטנה, ווייל קרבן פסח מוז איך גיין צו א במה גדולה. אבער סתם אלע אנדערע קרבנות קענסטו מאכן ביי דיך, במה קטנה, אויף דעם קענסטו עס קענען מקריב זיין. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, זה הכלל, איך וועל דיר געבן א כלל, ווילסט פארשטיין וואס יא וואס נישט, זאג איך דיר אזוי, כל שהוא נדר ונידב, קרב בבמה. יעדע זאך וואס דו האסט אליינס פון דיין אייגענע הארץ ווילסט עס מקריב זיין, צו עס איז א נדר, הרי עלי, א נדבה, הרי זו, עס מאכט נישט אויס וועלכע סדר דו מאכסט עס, אבער עס קומט פון דיין אייגענע הארץ, זאלסט וויסן אזא זאך איז קרב בבמה, קענסטו דאס מקריב זיין אויף דיין במה. וכל שאינו לא נדר ולא נידב, אינו קרב בבמה, א זאך וואס דו האסט נישט סתם ווייל דו ווילסט עס מחליט זיין, דאס קענסטו נישט גיין ברענגען אויף א במה קטנה, דארט מעג מען דאס נישט מקריב זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא, פסחים ותו לא, דו זאגסט מיר די במה גדולה גייט איין זאך די פסחים, דאס הייסט נאר דאס איז די איינציגסטע קרבן, גארנישט מער גייט אויף א במה גדולה, וואס מיטן תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים, קרבן מוסף, ווי גיי איך דאס ברענגען? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט אימא כעין פסחים, איך האב נישט געמיינט פסחים דאס איז די משל, נאר וואס כעין, יעדע זאך וואס איז א חיוב צו ברענגען, ס'האט א צייט ווען איך דארף עס ברענגען, קרבן תמיד, קרבן מוסף, אוודאי דאס אלעס גייט נאר אויף א במה גדולה. זאגט די גמרא מני, ווי וועם גייט עס? זאגט די גמרא רבי שמעון היא, דתניא. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי שמעון אומר, אף ציבור לא הקריבו אלא פסחים וחובות שקבוע להם זמן. אז דער ציבור האט נאר געקענט מקריב געווען וועלכע סארט קרבנות, דאס איז נאר פסחים, און חובות שקבוע להם זמן, א זאך וואס מוז קומען, און ס'איז דא א specific צייט אויף דעם, קרבן ראש חודש, שבת, תמיד, דאס הייסט אלעס קרבנות וואס האבן א געוויסע צייט, א קרבן ציבור וואס איך דארף מקריב זיין. אבל חובות שאין קבוע להם זמן, אבער זאלסטו וויסן, טאמער דו האסט קרבנות וואס איז א חיוב אויפן ציבור, אבער ס'איז נישט קבוע להם זמן, ס'איז נאר ווען עפעס א זאך געשעט, פר העלם דבר. דאס איז נישט קיין קרבן וואס איז דא א געוויסע צייט ווען איך דארף ברענגען א פר העלם דבר, נאר אויב ס'געשעט אזא מעשה, מוז איך גיין מקריב זיין א פר העלם דבר. און פאר דעם זאגט אזא סארט קרבן, הכא והכא לא קרב, אזא קרבן וואס איז נישט קיין געוויסע צייט, ס'איז א ציבור'דיגע קרבן, ס'איז נישט קיין נדבה א נדר נדבה, אבער ס'איז א ציבור'דיגע קרבן, אבער וויבאלד ס'איז נישטא קיין צייט, זאלסטו וויסן, הכא והכא לא קרב, אזא קרבן האט מען בכלל נישט מקריב געווען.